チツルのミッチュー。はい、OK! はい、はい、マジー。私、チビだから見えない。Today we got this! じゃーん、重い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 。あと、あー開いちゃったじゃん。This is Beep Buddy. It's from Singular Sound. And this guy is for the Beep Buddy, and it's a foot switch. Oh, it's a foot. So you can control it easily with this. Okay. So let's first open the Beep Buddy, and then we can open the foot switch too. Yeah. Oh, すごい。Me. Hi. Quick start guide. Warning sign. Warning.This contains animatronic. There's a warning sticker here. And then inside here is... Cable! The cable. Wait, this is not even suspicious at all. And this is the SD card, do you call it? Okay, and so I think it means... another cable. It's a USB, USB, there, there. Warning, Hi. Don't do that. And here's the beep buddy, what's the get?Ooh, there's some explanations, and is there any more? Oh, Ja-jang! Okay. What is this? This guy is to put behind here, I think. Oh! Suberi dome? Okay, so that's useful. Isn't it? Hi, こんな感じです。すげー。Oh, okay. Oh, what does it say? And then here is... I don't understand English. The please read card. And we got... Oh, there's another thing. Two stickers with it that are cute. And see, there's another thing. And another 滑り止め?滑り止め?なんこれ? I don't know.あ、こっちちょっとわかんないです。こっちザラザラしてて、こっちが多分滑り止めだと思います。Okay, then let's use this one, I guess. We're not gonna put it on yet, though. Oh.And then, do you want to take off this sticker, Kate? Yeah, sure. はい、どうぞ。Yay! Shiny sticker. はい、キラキラですね。And on the side is the phone's volume. Phone? And the input, there's the foot switch input, and the other ones are L and R. Okay. Like that? Oh, and then the other side is... これ知りません、すいません。It's called MIDI Sync and Output, like earphones and stuff. How do you open this? And then here is the USB port, だっけ?っていうんだっけ? And this is the SD card place. And I think you put this, the power cable in here. There we go. よし、じゃあ次に foot switch も開けます。Some cables. Ooh, zigzag.Here is the cable for the foot switch and the beep buddy to connect. And then this is... 우와, 結構軽い. This guy is the foot switch. 結構音が鳴るね、パチパチって。早速こっちに、スピーカーを用意してるのでこのちょっと一回黙っててくれる?喋れないからじゃあこっちにスピーカーが用意してあるのでちょっと 見せた方がいいかなこっちにアイランのスピーカーを用意してるのでこれをぶっ刺すんですねビーパリーが鳴るかどうかちょっとやってみます、じゃあこれをやるのこれをまず SD カード入れなきゃいけないんだっけ どうするのこれ知らねえあこれか知らんなあ、鳴りましたなったじゃあこれはあこれ分かったぞもちろん違うけど見えないなこれ says no SD card so we need to put this SD card in here これ入れるこれも入れるここにこう入れるのかななんかつながっあ、入りましたえ、これはどうするのびっくりしたはい、じゃあここにヘッドフォンズのところがあるのでスピーカーのあれをこっちにこうぶっ刺しますで、こう入れるのかなこれで合ってる
OK。で、これをフットスイッチをつなげるので、ここに入れます。私ね、頭使うとね、うん、結構いいんだよね。私、結構頭いいんだ。はい。じゃあ、これで、よし。こっちのスピーカーのパワーをオンにして。オンになってる？なってます。ボリュームどんくらい？大丈夫だと思う。一回やってみようか。なるかな？どんだけちっちゃくしなきゃいけないの？またドーンってきたらごめんね。いい？あ、間違えちゃった。なんだと？めっちゃしてるよここ。すげえ！だこれ音はどうなの？あ、音が鳴る。聞こえる？あれ？お前何止まったんの？これもう一回押すんだ、これ。してるのでこんな感じでね、ちょっとこれ撮ってみせよっか。オッケーオッケー。これが何人だ、これドラムセットを変えることができます。これがボリュームで、これがテンポです。で、ここで多分ここに出てくるメニューを操ることができます。うん、いいね。はい、じゃあちょっと適当にいじってみてください、先生。壊れたらどうすんの？大丈夫、壊れない。そんな簡単に壊れるものじゃない。よし、じゃあここでまず来てる。あ、ここでボリュームが変えられますね。あ、はい。じゃあちょっと低めにしといて、テンポを早め、あ、遅めてみますね。ゆっくりなった、すげえ。ちょっと待って、カメラが動いてる。はい、で、こんな感じでテンポは変えられますね。次、ドラムセット変えてみます。今、ロックにしてるので、スタンダードやフクッションにしてみます。あれ、間違えちゃった。すごくね。次、ここにあるタップっていうボタンを押してみます。うお、なんこれなんこれなんこれ。あ、上にしたらなんかいろいろありました。はい、なんか、あ、ジャンルも今変えました。ポップに変えました。じゃあ一回やってみますね。すげえ。他にもいろんポップって言ってもポップだけで全部で12種類ぐらいあります。で、他のが例えばメタルとかマーチン、ジャズ、ヒップホップ。メタル聞きたい。 OK、 いいよ。で、メタルの、メタルが全部で12種類あるので何番がいいですか？12番了解しました。はい、じゃあいきますよ。あれ、うん、お、かっこいい。これめっちゃ早くしてみようよ。感じですね。はい、オフにした。カタコドキー。あー、うん、これタープよくわかんないよね。うん、これどうすんだ。わからん。で、もう一つだけなんか聞いてみましょう。楽しいので。テクノボイスビートボックスワールドメトロノームだ。ワールド、オッケー。タンゴピアゾラポルカポルカ、なんだこりゃ。ワルツ、スパニッシュブレリア、スパニッシュランバ、スプラニッシュブランブラ。
で、糸？オッケー、ちょっとそれマジで痛いからやめてくれる？あ、はい。はい、じゃあ行きますよ。はい。これ何なんだろう。ああ。よくね？いいね。で、ここで、一回、これ、ここのビーパリのこれは、ちょっと一回黙っとってね。いい？はい。これを一回押すと、途中で、なんだろう、なんて言うんだっけ、フィルが入ります。すげえ。で、フィルが全部で3種類あって、今、3個目やりました。で、ここで動いてるようなのが見えるかわかんないんですけど、ここで1、2、3、4って動いてるので、最後ら辺に押すと1回だけフィルが鳴って、最初に押すと3回フィルが鳴るって感じです。ほら、長いでしょ、最初。うん。で、最後に押すと、短いの。かっこいい！すげえ！で、ここでテンポを変え、速くしたり。で、最後、あれ、ダブルタップすると、アウトロに入って終わりって感じです。おー！はい、よし、これ一応オフにしとこう。はい。じゃあ、ケイト先生、これ、どうでしょうか。ちょっと今からギターでやってみますか。適当に合わせてみましょうか。いいね。それじゃあこの後ちょっとギターを弾いてみます。バイバイバイ。